Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n ateb cwestiynau ble mae angen integru yn amhendant. Nawr yn gyntaf, be di ystyr integru'n amhendant? Wel, mae'n golygu fod chi'n wynebu cwestiwn tebyg i'r un yma. Cwestiwn sy'n gofyn i chi integru, dyma fo'r symbol integru, ffwythiant fel 6x di sgwario, tynnu 4x adio 5, a gwneud hynna mewn perthynas ag newidyn x. Mae hynny'n cael ei sgwennu fel dx. Felly dyma ni swm integru, a dwi'n gwybod bod yn un amhendant, roedd does na ddim terfannau ar y symbol integru. Hynny ydi, does na ddim rhifau yn y top a'r gwylod yn fan hyn. Nawr, yn yr achos yma felly, be ydyn ni angen gwneud ydy cofio fod integru yn golygu y gwrthdro i ddifferu. Felly, cwestiwn yn fan hyn mewn gwirionedd ydy, pa fath o ffwythiannau sydd yn differu i reid hwn yn fan hyn, 6x di sgwario tynnu 4x adio 5. Nawr dwi'n gwybod sy'n ni'n gallu sgwennu atab fel hyn. So un atab sy'n gweithio yn gallu bod yn 2x di cwbio, tynnu 2x di sgwario, adio 5x, adio 7. Pam bod fi'n gwybod bod hwn yn atab posib? Wel, os dwi'n dilyn y gwaith gynt ar ddifferu, a dwi'n ystyried rwan be dwi'n gael os dwi'n differu hwn, os dwi'n dilyn y broses, lluosir pŵer 3 efo'r cyfernod 2, 3, 2 yn 6, tynnu 1 oddi wrth y pŵer, 3 tynnu 1 yn 2, felly ydy mae 2x di cwbio yn differu i reid 6x di sgwario. Nesaf, pŵer 2, lluosir cyfernod negatif 2 yn negatif 4, ac yna pŵer 2 tynnu 1 yn 1, felly x fan hyn, rhyw fath x i pŵer 1. Ac yna, pan nathon ni wneud y gwaith differu, a oeddwn ni'n gwybod fod differu unrhyw derm efo x, fel 5x fan hyn, jyst yr edrych rhif iddo fi, felly jyst 5 fan hyn. A hefyd bod fi'n gwybod, os dwi'n differu unrhyw rhif, mae unrhyw rhif yn diflannu wrth differu. Felly mae gen i fi 7 fan hyn, ond dio ddim yn ddangos yn yr cwestiwn gwreiddiol. Ond dyna chi broblem wedyn sy'n yn dofynu hefo integru. Mae unrhyw rhif, pan dwi'n differu, fo'n diflannu. Felly dyma ni un atab posib i'r cwestiwn yma, ond sy'n ni hefyd yn gallu cael atab fel 2x di cwbio, tynnu 2x di sgwario, adio 5x, tynnu 3. Eto, os dwi'n differu y 4 peth yma, wel y 3 peth yma wneith ymddangos, roedd 2x di cwbio yn differu 6x di sgwario, negatif 2x di sgwario yn differu negatif 4x, 5x yn differu 5, a mae negatif 3 yn diflannu. Felly, os dwi'n ystyried y cwestiwn integru yma, ydw i angen yr ateb yma sy'n gorffen efo plus 7, neu ydw i angen yr ateb yma sy'n gorffen efo negatif 3. Neu wrth gwrs, unrhyw rif arall ar y pen yn fan hyn. Wel, i ddelio efo'r broblem yma fan hyn, dyma beth ni'n sgwennu mewn gwirionedd fel yr ateb i'r cwestiwn. Os dwi'n integru 6x di sgwario tynnu 4x adio 5 mewn perthynas ag x, yr ateb ydy 2x di cwbio tynnu 2x di sgwario adio 5x, ond wedyn dwi'n gallu adio neu tynnu unrhyw rif dwi'n dymuno fan hyn. A dwi'n cynrychioli hynna drwy adio fan hyn, be dwi'n alw'n cysonyn integru. Nawr dwi'n bersonol yn defnyddio cyn fan hyn, fel y cysonyn integru. Mi newch chi weld fod gwers lyfrau eraill neu efallai athrawon eraill yn defnyddio llythrennau gwahanol y fan hyn. Un arall sy'n boblogaeth ydy adio y llythyren C. Ond fyddai'n dueddol o sticio efo C yn fan hyn, C am cysonyn integru. Nawr, cwestiwn nesaf efallai sgynnych chi di, sut dwi'n gallu integru 6x di sgwario yn sydyn neu 2x di cwbio, sut dwi'n gallu integru negatif 4x yn sydyn neu negatif 2x di sgwario ac yn y blaen. Wel, mae yna reol i ddefnyddio i integru. Os da chi eisiau integru term o'r ffurf a rhyw rif a, lluosi x i'r pŵer n yn rhyw rif, a gwneud yna mewn perthynas ag newidyn x. Yr rheol ydy hyn. Dyn ni'n cadw y cyfernod a fel mae o, a wedyn dyn ni'n adio 1 i'r pŵer i fan hyn. Felly x i pŵer n, 1 yn fwy i fyny x i pŵer n adio 1. A dwi'n rhannu hefo'r pŵer newydd yma, sef yr n adio 1. Ac wrth gwrs, gafel hwn yn gwestiwn integru amhendant fan hyn, dim terfanna fan hyn, dwi angen rwan dysgu a cofio bob tro bod fi'n adio cysonyn integru ar y pen. Nawr, jyst i gael dangos sut dwi'n defnyddio'r rheol fan hyn hefo'r enghraifft yn y top. Os ni'n ystyried gwneud hwn eto, so gan i gychwyn eto,
integru 6x di sgwario, tynnu 4x adio 5, mewn perthynas ag x, beth dwi'n gael? Wel, os dwi'n dilyn yr rheol yma yn awr, a dilyn yr rheol ar gyfer bob un o'r term yma yn unigol, y term gyntaf, 6x di sgwario, mae a'n 6 a mae n yn 2. Felly i integru, dwi'n cadw'r a lle mae o, dwi'n cadw'r 6 lle mae o gychwyn. Mae x di sgwario, mae'r pŵer yn mynd 1 yn fwy i gael x di cwbio, a wedyn dwi'n rhannu efo'r pŵer newydd sydd yn mynd yn 3. Wedyn, ar gyfer y term nesaf yn hyn, negatif 4x, eto dwi'n cadw'r a lle mae o, mae'r a'n aros yn negatif 4. Mae'r pŵer yn cynyddu 1, wel, gan i gofio fan hyn fod x ar ben ei hun rhyw fath o x i pŵer 1, felly adio 1 at yr pŵer 1, mae hwnna'n gwneud pŵer 2 iddo fi, a wedyn rhannu efo'r pŵer newydd sydd yn mynd yn 2. Ac yna i integru rhifau, ydyn ni'n cofio fan ni'n gallu sgwennu rhif fel 5 fan hyn, fel 5 lluosi efo x i pŵer dim. Cofiwch efo x i pŵer dim yn golygu 1, felly dwi heb newid hwn yn fan hyn, 5 lluosi 1 di hwn sydd dal yn 5. Ond drwy ysgrifennu fo yn y ffurf yma, dwi yn gallu integru fo wan hefo'r rheol. Mae'r rhif ar y cychwyn yn aros lle mae o, mae'r 5 yn aros lle mae o. Dwi'n adio 1 at y pŵer wedyn, x i pŵer dim yn mynd i fyny x i pŵer 1, a wedyn dwi'n rhannu hefo'r pŵer newydd sydd yn 1. A dyna fi wedi integru y 3 term yn unigol, felly rwan dwi angen cofio adio'r cysonyn integru ar y pen. Ac yna, i gyrraedd yr ateb nes i sgwennu reit yn y top yn hyn yn awr, dwi jyst angen symleiddio yr symiau efo'r rhifau yma deud y gwir. Yn gyntaf, mae 6 rhan efo 3 yn 2, felly 2x di cwbio sydd gyda fi. Mae negatif 4 rhan efo 2 yn negatif 2, felly mae hwnna'n cytuno efo'r negatif 2x di sgwario fan hyn. 5 rhan efo 1 yn 5, felly just 5x, cofiwch o x i pŵer 1 rhyw fath ag x, a cofio'r cysonyn integru yn fan hyn. A dyma hwnna ar gyfer y term 5x fan hyn yn un handi gofio. Os ydych chi'n cychwyn hefo hwn o wreiddiol cofiwch yn rhif yn fan hyn, yr rhif 5, mae'r rhifau jyst yn integryd yr un yn rhif hefo'r term x. Mae hynna'n cyd-fynd efo be nathon ni weld wrth differi, bod differi term efo x yn mynd at just yr rhif ar ben ei hun. Nawr, gan i gael un enghraifft arall, roedd yn aml mewn cwestiwn arholiad, mae yna reolau indexau hefyd yn y cwestiwn. So gan i gael integru nesaf yn unwan. 3 ail isradd x tynnu 7 dros x di cwbio a gwneud hynny mewn perthynas ag x. Nawr efo'n hyn, fe ddim integru hwn yn syth bin. Be fe rai fi wneud ydy cofio amdan y rheolau indexau ac ail ysgrifennu'r cwestiwn i gychwyn. Felly, ail isradd x, mae hyn i gofio fo hwnna rhyw fath o x i pŵer hanner. Felly, beth sydd gen i fi ar y cychwyn ydy 3 lluosi hefo x i pŵer hanner. Ac yna, ar gyfer negatif 7 dros x di cwbio, mae rhaid fi gofio os oes gen i ffracsiwn efo x di cwbio ar y gwylod, fyddai sgwennu hwnna fel pŵer negatif o x, felly fyddai sgwennu hwn fel tynnu ffwrdd 7 a wedyn x i pŵer negatif 3. Felly hwn dwi angen integru mewn perthynas ag x. Ac unwaith wedi sgwennu fo yn y fformat yma, mi fedra i wan mynd ymlaen a defnyddio'r rheol integru sydd gen i fan hyn. Felly, gyfer 3x i pŵer hanner, cadw'r cyfernod 3 fel mae o, adio 1 at y pŵer, mae hanner adio 1 yn 1 a hanner neu 3 hanner, ac yna rhannu efo'r pŵer newydd sydd yn 3 dros 2. Wedyn, y term nesaf, cadw y cyfernod negatif 7 lle mae o, adio 1 i'r pŵer, mae negatif 3 yn mynd 1 i fyny gyrraedd negatif 2, a wedyn rhannu efo'r pŵer newydd sydd yn negatif 2. Ar ôl fi integru'r termau unigol, dwi wedyn wastad angen cofio adio'r cysonyn integru. Ac yna, i symleiddio'r rhifau fan hyn, wel mae gen i fi 3 rhannu efo 3 dros 2 fan hyn. Os dwi'n rhannu efo ffracsiwn, mae hyn ar ei fath a lluosi efo cilydd y ffracsiwn. Felly cilydd 3 dros 2 ydy 2 dros 3. Felly byddai sgwennu'r swm yma fel cilydd 3 dros 2, sef 2 dros 3, lluosi hefo rhifiadur y ffracsiwn, top y ffracsiwn, sydd fan hyn yn 3x i pŵer 3 dros 2. Wedyn mae gen i fi rhywbeth negatif rhannu rhywbeth negatif fan hyn, mae hynna'n positif, a wedyn 7 dros 2 fyddi adol o 7 dros 2, neu wrth gwrs yn ei gallu sgwennu hwnna fel hanner o 7, 3.5.
exipor negatif 2 efo hwnna. Adio'r cysonyn integri. A wedyn, i symleiddio fwy, os yn sylwi fan hyn fod y 2 ma'n canslo allan. Felly jyst 2 exipor 3 dros 2 adio 7 dros 2 exipor negatif 2 adio cursor gyda fi. So hwnna'n ateb derbyniol. Neu os dwi eisiau mynd yn ôl at be oedd y cwestiwn yn cychwyn i ffwrdd efo ail isradd x fan hyn a dyn exipor 3 ar y gwylod, fo fi ddim efo pŵer negatif x. Os ydyn ni'n gallu delio efo hynna fan hyn. Felly mae gen i 2 i gychwyn fan hyn. Exipor 3 dros 2. Wel, so hwnna'n ail isradd x di cwbio ffordd o sgwennu fo heb x i ryw bŵer arbennig. A wedyn exipor negatif 2 fan hyn, so hwnna'n 1 dros x di sgwario. Felly sy'n ni'n gallu sgwennu'r ail derma fan hyn fel 7 dros 2 x di sgwario. A wedyn cofiwch wrth gwrs mae werth 1 marc fewn rhai gwestiynau, neu yn sicr newch chi golli marc drwy beidio sgwennu o fewn, mae gennych chi'r cysonyn integri ar y pen. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.